buenos días. Tirito aquí 71 millas. Frío, frío. Vamos a ver cómo lo hace. El día está bueno. El sol está ahí. Hay un cocote todo afuera. Vamos a ver. Ah. Salieron ahí. Ese palomo está golpeado. Vira un palomo para atrás. Ese palomo se golpeó ahí, parece un alcohol. El bando se fue. El bando se va y este está para acá. Ahora se fue el bando. Después la para. Y es un grupo. Oh, ajitica que pelaban llegaron. Ahí falta. Sí, ahí falta palomo. Un grupito ahí. Falta alguna, pero no mucho. Mira, mira, 6 más aquí, mira. 6 más aquí. Vamos a ver. Por el medio, ¿no? En medio son bajiticas,